Daluyon. Napalabas, nagpaitulod ni Andreo Canidodoy iji balay da Nana Marcela. Gaputa kayat na amaamuan no nagkamang ijay ni Vanessa. Kalpasan ti panagtalaw da ito'y iji mansyon. Iti sa bali abangir, pagsarsaritaan dagiti agindeg iji lugar da Nana Marcela. Noan niya tirumbeng nga aramiden da. No bilang mapanagnagandang at dapakainaigan ni Senyor Ismael iti operasyon ti pagminasan. Kabayatan na, naamuan ni Vanessa nga awan ti amana iji mansyon. Iso anagawid da ito'y itagagayem. Denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Kaya't ko tiyag tali na dito'y aging gangaawan ni Papa. Ngam inton amok nga agawidan. Pumanawak matlaang. Anya? Kasta ti plano, kiyaya. Iso ang maawatan na kuma. Adakan ka day tabalasang ko. Alang nga rod, tamapanak agluto iti makan. Dayjayan ni Yayak Laring. Naskan nga agtignayak adagos. Naskan amay patungpal ko ti panggap ko. Iso ang nagawidak diti mansyon. Uray ka ni Yaya. Saan ko nga ipakpakaam mo noon niya ti aramidak. Narigatan. Amang ano ang nyakit diti mapasamak. Inakalaan ti duplicate ti tulbag ti silad ni Papa. Naskan nga agsuka inak kadagiti personal nga arwatan na. Manong Andrew, addaak lang dito balay. Napanak ijayan da na Marcela. Ngam sa anak ang nagbayag ijay. Nagsubli akmatlaang dito balay. No kasta, saan kayo nagkita ka ni Vanessa? Saan? Uray text wan no awag. Awan tinaawat ko manipod kan kwa na. Mas daawak nga rod no apay adi nakripreplyan. Aw-awagak ngam saan asumong sungbat. Nagtalaw ni Vanessa iji mansyon. Anya? Ne, apay? Anya tinapasamak? Adan sa di da nakinaawatan nga agama. Anya? Oh, sa di ti papanam. Ijay mansyon, manong. Ha? Kasaritak ni Yayak Laring. Amangan no amunan no sa dino ti ayan ni Vanessa. Naskan nga ang dingayak jay gayam ko. O sige, agandad ka Loretta. Sige. Bay-bayak lang ni Loretta. Iti kasta, agtalag kanya. Kat posible nga ibaganan to kanya no sa dino ti ayan ni Vanessa. Nanyaman ti plano dagiti kalugaran tayo. Nakasagana ak nanang. Manuel. Kas itinaikari ko. Ituloy ko tinarugyan day di Mateo. Madanaga iti kasta nga ibagbagam, Manuel. Nanang. Kas kun ni Mateo. Agmay may sakamot nga anak mi kan ni tatang mo. Kasanon no. No may sagmakak mo't akas iti day di Mateo. Di nakbababalaw no kastaman bilang ti panunutak anak ko. Maawatan ka, nanang. Ngam sapay la ko mata maawatan nakmat iti kastoy apanggap ko. Awanan day di Mateo. Sayang tinarugyan na, naawan ti mangituloy. Iso anasken nga agtignayak. Awan na pulos ti makitak diti silid ni Papa Papeles. May papankad agiti negosyo na. Amangan no saan adito'y tinangilamangan na kadagiti napapatag a dokumento nga an na dan na. Isimpa ka na yung bagdagiti sino kainak. Kat padasag ti mapanagsukain iji bibliotika. Nasken nga damaduktalak, bayat nga dapay gundaway ko. Awan ton ti maaramidak into nakasublin ni Papa. Iso anasken nga damaduktalak itan. Sa dino ti papanamindo. Inakla makisarsarita kadagiti kalugaran ta, Marcela. Amang ano anya ti mapasamakan ka. Di nakpagdanagan. Awan ti daka sa mapasama kanyak. Kabaila kon ti bagay. Mindo. Oh, adda ka di ibagam. Ay, awan. Basta aganat ka, Saan ka nga agbanog? Laglagi pamjay ko na ti doktor iti rimor ka iti ospital. Saan arumbang nga abusuam ti bagim?
Iso nga aganat ka kuma. Naamwa ka ni Yaya Claring nga nagluwas kayo, senyor. Apay ajak na amuan nga dapag nayo. Kasta ka di, senyor. Kaano nga ron ngagsubli kayo? Medyo mabayag kayo umat nga ron dito sa syudad, no kasta? Sige, senyor. Di kayag danag. Tasyak pa natin makamo dito ay. Aramidak ti amin, tapno masarakak ni Vanessa, senyor. Iso di kag danag. Sige, senyor. Aganad kayo nga ron. Bye. Anya tilimlimad mo kanyak, senyor Ismael. Anya talaga ti ginagaram dita syudad. No talaga napatag-abanag maipapan iti negosyo ti ginagaram. Apayajak na amuan. Ngamsaan lang ang agbindot ni Senyor Ismael. Tayo ti kanito amamuak nga dar aramidan na ajak amo. Siguraduak nga agpulon to. No kasta. Adda dito ni Vanessa, Yaya Claring? Wan Loretta, nagsubli ditoy, gaputaawan ti amana. Kasta gayam. Apa Yaya? Sa dino tinapanan ni Senyor Ismael? Nagluwas si syudad. Ada kano napatag nga si kaswan na may papan iti negosyo. Kasta gayam. Ayan nga ron ni Vanessa. Ada ijay silid na. Mabiit lang tain nakayaban. Ibagak nga daka. Oray siya klatan, Yaya. Asikaswam latan no anyaman ti aramidam. Siya klatan ti agtaros iti silid ni Vanessa. Amo ka na pagka. Taoray idi si bibiyag pa lang ni Mateo. Namin ano mo nga dati saan anasayat anapasamak kan ko anak. Gapo iti panggap na amang doktal. Noan niya talaga ti mapaspasamak iti pagminasan. Alam saan anas ka na sumuko aklatan. Kas iti naikarikon iti bagay. Ituloy ko tinarugyan na di Mateo gayon ko. Para kada kami nga agindag iti dayto a lugar. Saan asumuko. Ta saan la para kanyak dayto. Nadigit para kada kami amin nga agkakalugaran. Agtinti na mintaman ng dagita-adda dita pagminasan. Saan da nga tama-ama kitar aramidin da? Tinasayat, mangkitak iti may mayat apagpwestwak. Barang no dati maduktalak iti kaaddak ita dito nga agpalpaliw dita pagminasan. Anya check ko na, Vanessa. Gungun dawayak tek suksukain ka dagiti arwatan ni Papa. Anya? Ngam apay. Iti anya aga po. Barang no dan maduktalak may papan iti atapak nga ilimlimad na. Anya? Awan ni Papa, nagluwas. Kat sigun ka ni Yaya Claring. Amangan no mabayagan iji syudad. Iso day tuyon ti gundaway ko. Ammo ka din ni Yaya Claring dayto nga aramidam? Saan? Awan ti makaammo. Malaksid ka dataadwa. Sikat ti makaammo. Ngam aganad ka kuma, Vanessa. Ammo mat asabali no makaungat ni Senyor. Amok dayta. Iso amasapul ko ti tulong mo. Anya atulong? Ikagumaam nga alaan ti panagtalag ni Andrew. Iti kasta. Maamwam ken kuana no kaano ti eksakto a panagsubli ditoy ni Papa. Nimut solidad jay kinasaritam dita paraangan, Mindo. Ay, Juan Marcela. Sapsapulan na ngamin ni Manuel. Anya, apa yan? Sa dino tinapanan ni Manuel. Di na nga ron amaw. Itay pa'y asap-sapulan na ngam awan. Napan kanon ijay talon ngam awan mo't ijay ti anak na. Anya, Apay ang nagsennaay ka. Anya ti kayat asawon day ta pa nagsennaay maw. panagkunak ket ar-aramiden ita ni Manuel ti kas iti ar-aramiden ididay di anak ta. Anyat kayat mo asawan, Marcela. Adda na sa ukanyak ni Manuel iti naminsan.
Kunana nga iso ti mangituloy itinarugyan day di Mateo. Katam ka nga amangan no ipatpatungpal na. Iso akas ta itaasaan nga amo ni Soledad no sa dino ti ayan na. Napnapa na, Manuel. Kwa? Adalain na si kasok nanang. Adala napan ko kinita Jedaya. Amom ka di nagdanag ka ng biro kan ka, anak ko. Anya? Apay nga na binirok dak nanang. Ada ka di paramid yung kanyak? Ibagayong, taas si kasok adagusan. Anak ko, nadnadlaw ka dagiti matam nga agliblibak ka. Saan ka makakita kanyak iti diretso? Si kamot nanang. Anya nga agliblibak nga ibagbagamad. Sana nga agliblibak. Talagang adalaang tinapan ko inaramid Jedaya. Pasensya kayo lang kuman nanang. No jakon nakapagpakada-kada kayaw. Ala, uwanan, mamati akon. Ngam pangaasim ko, Manuel. Diyak kayat nga dati dakas a mapasamak kan ka. Amumat asaan itan anatalgad dito'y lugar tayo. Gapo iti kaadda dagiti saan tayo nga am-ammo ang nagtagi armas. Iso nga aganad ka kuma. Anyat ar-aramiden ni Vanessa, balasang ko. Apay asaan nga umulog diti ayanta. Kwa, iyaya. Agid idda. Nasakit ka no ti ulo na. Anya, ay sus, mabiit man laang balasang ko, tayo nakitaan. Saanan, yaya? Amangan no nakaturog day jayan. Tapi nagtumar ko iti agas para iti sakit ti ulo, itay napanak ijay siled na. Kasta ka di. Wanyaya. Amangan no naiturog nan. Bye-bye antayo nga agina na, taapag iso no maluton ti ilutluto yo. Ay, Inyawis na kanyak ti pandangan kon dito, yaya. Iso adikan mas daw, no maibos day ta ilutlutom. ay naawan anyaman na balasang ko. Amok ang magustuhan niyo ti ilutlutok. Ay talaga, yaya Claring. Amuyo mat asipod pa idi. Pagaayat min kan ni Vanessa dagiti ilutlutom apotahe. Kasta gayam tinapasamak, Soledad. Wan kamin daw. Kat maamakak iter-aramiden ni Manuel nga anak ko. Ay, husto gayam ti atap ni Marcela. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay na, Soledad. Nasao kanon iti na minsan ni Manuel ken Juana. Akayat na nga ituloy tinarugyan day ni Mateo nga anak may. Anya? Ay, Mindo. No ti panagpaliiw iji pagminasan ti kayat na asawan. Talaga delikado. Kabsat, Soledad. Anya mo ni Manuel. Madanaga nakiter-aramiden na. Isasapay lakuma. Tamabawing ti panunot na. Kat saan nga agaramid iti pakaisagmakan na. Agpakada akon, Vanessa. Yaya Claring. Sige, Loretta. Agyaman iti umay mo. Aganad ka, balasang ko. Wen, yaya Claring. Agyaman akmanan. Nagado tinakan ko, gapo iti naimas aluto yo. Ay naawan anyaman na. Di ka agdanag ta ilutuan kan tumanen. Iyaya, itulod ko lang ni Loretta di tayan ti kotsena. Sige, Vanessa. Kat, kumusta ti panagsukain mo? Awan ti nasukainak ang mabalin ko apakaduktalan iti amin. Kasano nga rudan? Agtalinaed ka pa'y laang dito mansion? Uwan, pumanawak inton agsubli ni Papa. Iso pa nga asim. Pakaamuan nak adagos, no maamuam ka ni Andrew, no kaano nga agawin ni Papa. Anya Loretta, kumusta di man siya? Agdama ti jayan ni Vanessa, Manong. Anya? Dahita ti agpaiso, Manong. Amang ano nagpasugnod lang, kalpasan ti panagsubangda ka ni Senyor. Diyan mo. Ay, nuladuma. Matikawak mat iti ugali kan tignay ni Vanessa. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda ngamin dagiti gundaway asaan ang maawatan dagiti aramiden na.
Ading, ibagaman kanyak tagpaiso? Ha? Anyang agpaiso? Adda ka di pang panggapan ni Vanessa. Anya ti isungbat ni Loretta ka ni Andrea. Gagayem, di uliwayan adenggen, ituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon. Napalabas, nagsubli ni Vanessa ije mansyon, apaman anaamuan na kani Claring anagluwas ti amana ije syudad. Ginundawayan ti balasang tinagsukain kadagiti arwatan ti amana. Bareng no makasarak iti pamanagnek, wenno ebidensya, maipapan iti atap na kani Senyor Ismael. Iti sabal ni Abangir, nagdanag ni Soledad gapu iti limed nga aramidan ni Manuel nga anak na. Nupay kasta, awan apulos ti inaklon ni Manuel iti inana. Kabayatan na, nagsarita da Loretta ken Andrea. Apaman anakasangpet ti balasang anaggapu iti mansyon. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Amangan no nagpasugnod laeng, kalpasan ti panagsubangda ka ni senyor. Diyan mo. Nadaduma. Matikawak mat iti ugali kan tignay ni Vanessa. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda ngamin dagiti gundaway asan ang maawatan dagiti aramiden na. Ading, ibagaman kanyak ti agpaiso? Ha? Anya nga agpaiso? Anya ka di dagiti pang panggapon ni Vanessa? Anya ti kayat mo asawan, Manong Andrew? Nasingad kayo ka ni Vanessa, ading ko. Kat pacheck nga amom no anya dagiti plano wano panggap na. Kinapudno na. Adta itan dagiti banag asaan nga ibagbaga kanyak ni Vanessa. Anyat ka at masawan? Itay agsarsarita kami. Sinaludsod ko kan kuanan no anya tinapasamak kadakwada kan ni Senyor Ismael. Ngam, kunana, anagsubangda ka no, maipapan iti inana. Anya? Dayta ti agpaiso, Manong. Iso apasensya kan, no awan ti maibagak maipapan iti salsaludsodam. Apay adi ka pa'y maturog anak ko. Anya ka di ti pampanunutam. Awan nanang. Malaglagip ko lang day di Mateo. Anya? Idi nga may. Tungkal kasto nga oras. Kanayon nga umay dito day di Mateo. Kanayon kami ngagsarsarita. Manuel, anak. Makapaladingit dagiti napasama kapag tang iti kalabas. Malaksid ang nadadawal ti sigod ang nagpintas nga aglawlaw dito lugar tayo. Napukaw pa iti kasingadan agayim ko. Anak ko, talaga akasta. Ado dagiti pasama kasaan tayo anamnamaan. Saan tayo amapakadaan. Pasensya kan nanang. Talaga lang nga jak malapdan ti bagik. Talaga nga umapay latay ti lagip ko, day di gayem ko. Nasayat mat no dagayam kontak mo ija syudad, Dodoy. Talaga kasapulak ngamin ti impormasyon. Ibagam tay kagumaan na nga amuan no anya ti aramida ni Senyor Ismael ijay. Kayat ko ti agsigurado. Amangan no sa balin ti aramidin na. O sige. No nyaman ti ipadamag kan kati kontak mo ija syudad. Ipakaam mo madagos kanyak, Dodoy. Naawatam? Alang Ruden. Bye. Sa bali at talaga tiyag parparek na kanyak maipapan iti kalaat nga iluluwas ni Senyor Ismael ija syudad. Hanggang saan nga agsigsigurado na ijay. Dubilang lang. Jakmat itulok. Apay adi ka pa'y maturog, Vanessa. Sa anak pa'y agtuglap, yayak laring. Amangan mat no planom ti pumanaw ita arabi eh. Ha? Pagkunaamot iti dayta, yaya. Napanunot ko laeng balasang ko. Kadagiti ngamin napasamak iti kalabas. Kaslaam kek nga addan-tupay nakarkaro ang mapasamak. Saan nga dayo ang mapasamak ti kasta, yaya? Anya?
Ay, una yan balasang ko. Diyak laing pagarup ang mapasamak ti kastoy. Siyak ti kang runaan ang malading itan. Gapo ka dagiti mapaspasamak ita. Iti nagbaetan niyo nga agama. Dispensaran niyo ko ma, yaya. Iso na lang ta sa bali nga minti madlaw kong aramid ni papa. Pudno nga awan pa'y tinapanagnakan. Ngam talaga sa bali ti agparparik na kanya. Nagsapa ka matad, Manuel. Sa dino ti papa nambarok. Ijay sentro tatamin daw. Ada tinasken nga si kasuk ijay. Barok, sana pa nakibiyang Nga mga numainaig mananday ka iti planaw mapanang ituloy iti narugyan day di matiyaw. Jack ilibak tatamin daw. Ay, Diyos ka mo't barok. Abangan no niya ti mapasamak ka ni nanang mo gapo iti kastangar aramidam. Tatamin daw. Damagak man kada kayo. Baybayan nyo kadya masayang ti amin anarugyan day di matayaw. Amok ka saan kayo nga umanugot. Nga uray no saan kayo asimong pat. Tatamin daw. Iso pang nga siyo. Baybayan dak kumalatan ni tar aramidag. Para kada tayo daytoy. Kat patsyklaw na tata. Kastoy mo't lang ti kayat day di kayim kaw. Mapan ka di mansyon dagiti Villaflor? Wen manong, adda ka di ibilin mo? Awan mo't kit di ading ko. Personal to lang nga nasarong karak ni Vanessa. Tap na makasaritak mat. Sikat ti makaamo, Manong Andrew. Mapanak nga ro din. Sige ading ko. Agandad ka Uwan gaya, Manong Andrew. Kaano nga agsubli ni Senyor Ismael? Apay adam damagam. Awan mo siguro ti dakas na no damagak. Saan ka di? Mas daawak lang takalata nagluwas. Kinapud nun na mas daawak mat ading ko. Anya? Apay manong, di mo ka di amo day dyan apa nagluwas na ijay syudad? Saan? Iso mas dawak, mat. Ket jak amo no kaano nga agsubli. No panunutan anaimbang. Agpada ti panggap day di Mateo kin ni Manuel agayem na, Mindo. Pudno day tangay baga Marcela. Ni solidad tagparikot ita. Numabalin. Jak kayat amapadas ti asinuman ti nagpasaranta. Idi kasta ter aramidan ni Mateo. Marcela. Nagrigat, Mindo. Amutang agpadpada ti may papan iti dayta. Husto ka. Ngam saan mo't amabalin alapdan ta ni Manuel. Kang runaan ti amin. Saan mo't adata tinaganak Juana. Kasta ti inrason ko kani Manong Andrew, ididamdamagan na, no adda amok maipapan ka dagiti planom. Ket, naamom ka din no kaano nga agawid ni papa? Saan na kano nga amo, no kaano nga agawid ni papam? Kinapudno na. Di na kano pa'y amo ti maipapan iti kalat apa nagluwas ni Senyor ijay syudad. Anya? Day ti agpaiso Loretta. Kasta ti ko na kanyak ni Manong Andrew. Kat mamatiakan ko na. Kasanon no saan nga agsasao iti agpaiso ni Andrew? Mamati ka kanyak, Vanessa. Agsasao iti agpaiso ti kabsat ko. Kabisadok ni Manong Andrew. Amok no anya ti jarna no agululbod. No adda ilimlimad na. Loretta, Iso akasayaatan no makasukain kan iti rumbang amasukainam. Gaputa saan ta nga amo. Amangan no kalat nga agsubli ni papam. inaramid naman gaya mo ti pagdandanagak. Ay, Soledad. Amok no anya tiriknam. Kastamot laeng tiriknak idi aramidan day di Mateo ti kasta. Awan Apolos ti nagdumaan dagiti anak ta, Marcela. Aggayem da talaga. Ngam saan ka nga agdanag? Iti ka nito ang makasaritak ni Manuel. Alo kuya, bareng numaibaw ingpay ti panunot na.
Agyaman nak, Marcela. Agyaman nak ititulong mo. Kas itin ako nakon. Amok no anya ti epekto ken kater aramiden ni Manuel nga anak mo. Kas tamot lang amin ti kasasaad ko iti day ti Mateo. Isu arumbeng la atulungan ka. Gaputa na sakit ti mapukawan iti anak. Marcela, Tilaengan ka kaisun apagyamyamanak. Ket naimatangak no kasano ti nakapukaw day ti anak ko. No pa'y nasakit nga aklunan. anya ti kayat mo asawan, Marcela. Do sabali lang ata tinakaigapuan ti ipupusay day di Mateo. Amangan do aging gaita, ket jak pa'y lamaaklon ti amin. Marcela, Ngam uray pa'y no kas jay tiwagas ti nakapukaw day di anak ko. Amok nga dalat ta ti rumbeng ama papasol. Amok mo't aday tamot laeng ti makagapo. No apay ngar aramidan ni Manuel ti anyaman ngar aramidan na ita. Isu na laeng, taging gat mabalin. Jak kayat amapadasan mo ti uray asino kadagiti kalugaran tayo. Tinapadasak idi. kapampanaw launay ni Loretta, Andrew. Adda ka no napatag nga si Kaswan na. Nalabit ang nagsiniliwasiw kayo? Nalabit ang hasta, Vanessa. Naimbag mo ta nagsubli ka dito yung mansyon. Nasakit lang tinakam ko kani Papa. Gaputa di na kayat nga ibaga kanya. Noon niya talaga tinapasamak kadakwada iti inak. Aging nga ka dito, kat day tapay lang ti pagsaksakit ang tinakam mo kani Senyor Ismael. Kunak man no nabayagan ang nalipatam ti maipapan iti inam. Andrew, maawatan nakmat siguro. Kayat ko ang maamuan ti anyaman abanag may papan iti inak. Karbangak day takas anak. Saan ka di? Sa bagay, agpaiso day ta, Vanessa. Angam kasayatan siguro no saan mo nga amuan pa iti maipapan kan kuana. Tapno saan kayo nga agriri nga agama. Jack maikari. Wan gayam. Anya ka di tinaramid ni Papa ije syudad. Kuha. Adalay na si kaso na ijay. Kaano agsubli? Day tatin ka mo, Vanessa. Agam di kagdanag. Pakaamuan ka no bilang tayawag na kanya. No kaano nga agsubli. Kumusta kayon, Nana Marcela? Nasaya at matbalasang ko. Hindi nga tatamindo. Awan mo't dito balayo. Kas iti sikod, napanijay talon. Bambantayan na dagiti mang suksukay iti dagami. Naimbag ka din iti hosto? Kunana mo't amay atan tirik nana. Kan maysa, addan sapay tarip nung da kadagiti kakadwa na inton madamdama ije barangay hall. Kasta ka din, Nana Marcela? Aywan gayam, panagkunak. Nasken abagbagaam ni Manuel agayam yu iti dayti anak ko. Ha? Apay, Nana? Adda ka di parikot ka ni Manuel? Sorsoruten na titugot day di Mateo. Amangan noan niya ti mapasamak kan kuana. Anya? Iso akasayaatan no bagbagaam ni Manuel. Tamangan kit di no maisagmak iti aramiden na. Kaasimot dagiti dadakkel na. Basta plano man na imbag ti bilin ko kan kadodoy. Ti kayat ko, ipatong palyo day jay iti pulido. Nasayat no kasta. Kumusta di kontak mo jay syudad? Ada ka din namuan na may papan iti ginagara ijay ni Senyor Ismael? Ala, ibagam tay kagumaan na latat kalap iti impormasyon, ha? Nasayat nga rod no kasta. Nasken nga min... Umaikan. Nakaidasaran ni Yaya Claring. Umayan, Vanessa! Alam, Dodoy. Putdan tanti saritaan ta. Tasapsapulan na kon ni Vanessa. Naimbaglakit din, tatinungpal ko ti singasing ni Minyo. Anas kan ama ilemengin ti anyaman apakalaglagipan mi iti day di Mateo.
Asigod ang nakadisplay dito'y balay. Ay, talo saan? Siguradong agsangsang itakman ko maitan. No bilang tanakitak tiladawan day di anak mi. Asigod ang nakadisplay dito'y lamiseta. Ay, naskan nga balinak anatibkar. Ne, una yun day tapa nagsinnaay mo, Mindo. Apa yan? Anya tinapasamak. Apay akas tatilang ang masimangpag. Ay, san nga gibos ti parikaw ta sumangsangbay kada tayo ngagkakalugaran. Ha? Apay, anya ti kayat mo asawan. Ilawlawag mo kumakanyak, Mindo. Itay madama ti tarip naw. Saan may aninamnama sumangpet ni gobernador. Ising-singasing na apanawan tayon daytoy alugar. Kaputa delikado kanaw. Anya? Anya ti mapasama kadagiti agindeg iti lugar na tatamindo. Gagayem, di liwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon!